Pini Paipai niphai 25 Bhomta arni Diphu Manja kacheleng atovarpi Birla Vojari Motors athengno along Akash Hyundai Dealership Showroom KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kapangpupon. Nanglitum Hyundai akar kenamji aphan kematha lapen kachesik doma? Jongsi do pulote Guwahati Nagaon an kedam pahelo nangnelo. Athe Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi adunghet Birla along pini pen kethedung Akash Hyundai Dealership Showroom ingpupon tanglo. Bangso showroom along nanglitum ning kehang akar Creta, i20, Grand i10, Venue, Exter lapen kaprek kaprek Hyundai company pen kepaklang akar nanglitum joike pen nampon longji. Pini bangso showroom grand opening along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLA, EM, MAC, Board Chairman, Akash Hyundai Manager Diganta Barua, Lunsepo Prabhika Tokbi lapen penang an man peng kethedung atum chetongdunsi Akash Hyundai showroom kangpu along ardi pidun. এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ প্ৰতিজন মানুহ, সহায় কৰিলে যিমান মৰম দিছে, আজি তেখেতলোকেও আজি এই 19 বছৰৰ পিছত এটা সপোন বাস্তৱত ৰূপ পালে। আজি তেখেতলোক আগতে যেতিয়া নগাঁও বা গুৱাহাটী যাব লাগে, ৰাতিপুৱাই যাব লাগে গাড়ীখন। এটা local employment create হ'ল, day by day আৰু ধুনীয়া হৈ যাব। এই ছাপৰ্টটো বহুত চেঞ্জ কৰিলে। কাৰণ আমি নগাঁও, আমি আকাশ মানে নগাঁও চেঞ্জ কৰা নাই। গতিকে আমি এইটো আশা কৰিছোঁ যে যিটো এদিন ধুনীয়াকৈ ডাঙৰ হৈ যাব। News report, Karbi Anglong Live.